Patumi niphai Jangmipo 1 arni, Langpher havar arlo Rurelangso along EM tour program kapaman pon, labangso amei along BJP aphan ning kachethe ajoine pen kedamtang There 27 arni, Kamanghu pen APHLC asong along chepa-okdun pu bonta me, Langpher MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe aphan ning kachethe ajoine, APHLC asong pen che-osi puthot BJP along kachevangthu. Lapen chu kedamtang There 27 arni APHLC asong atum Rurelangso arong don 300 APHLC asong along dunlaplo pu lake angkur kave alam athe dak Rurelangso along kepangrum lapen ta don 98 baksik doji. Lasi rat aphan kapamanghu pusi bangso amei along thanpon. News Desk Report, TK News. Murbi along chepa-ok pen kerap long nangji, BJP si do. Lapen nelitum amat chechak abang ke la tovar nangpiponpo, lapen kelongle patta sitame nangpiponpo. Laso pensi lasi chepa-okdunlo, lapen nelitum ke aphrang pen tame laso BJP party si do pen. Lasi nelitum ke ning kachethe abang lapulo, nelitum aphan sitame nangkelang anlo ke mesen, lapen ke aparty sitame jo mesen, labang ke ruling party ilu sitame kamunthi pensi nelitum ke non kachelar-ik ke, la nelitum an abang ke BJP party si do-ik ra. Election aparty sitame la vote sitame hedi nelitum ke la MP election tame nelitum pahaidun-ik vekpo, nelitum abang ke jokdun vekpo la, kudum apulong abang si nelitum abang ke. Kipu ason abang ke thekthe he. Sitame nelitum abang ke la non kedamtang an neli abang ke chinidun un-e sitame neli kamunthidun abang ke la non BJP party sitame jo. Kosonlo puji. Thang tame kasorsa jat puta ave. Lasi kaprek kaprek party atum abang ke dhorom alam sitame pali damkok dodo. Lasi lason abang nangle party ahin te party ahin alam ningje vet nangpo. Rong sitame nelitum abang ke domesen thakmesen nangji pu alam si nelitum abang ke isi ningje thedamlo non BJP sorkar abang ke theklong abang ke mesen asonsi nelitum theklong ason lasi nelitum abang ke non MP election sitame nelitum la aphansi jok. Dhorom alam ke madu party tame nangpale nangne, nelitum ke rong tame mesen domesen klar-et pensi nelitum ke dolong nangji, tharlong nangji. Rong ke dala party ta dopo tame dhorom alam ke nelitum nangplak nangne, laso alam nelitum nangke. Lasi non BJP party aphan ke nelitum kedamtang an tame thek-et nelitum longlelang. Nelitum tame lasi nelitum aning chingsam abang ke lapulo BJP party aphan support lo. Lasi non MP election tame nelitum abang jok vekpo BJP aphansi. Central sector along rong kachiki along. BJP sorkar henlo nelitum ke athe rat pirthe along atum henlo iron ke bak ke ong nang. Kopi apotsi nangtum? Kechak kali. APHLC meeting. Di dak BJP sorkar aphan ke kechak. Kechak. Then nangtum BJP sorkar si. Nangte kevang jirang la. Pahaidun vekpo. BJP party ansi. Pahai-ik vekpo. Komat ma la keme la BJP sorkar ya keme si nangkejapon lapen mesen me-et si la keme. Mane kelak ta la BJP sorkar ke komat si lasi nelitum ke ning kachethe ning kachingsam. Laso sorkar aphan ke ning chingsampik lapen. Pini, non nelitum kemang along sitame, itum ladak riyap angkang along sitame nangchechak lapen nangpapleng vekpo pusi nelitum aphan, nelitum aphan ke nang CM, EM atum ta nangchechak apot lasi nelitum ke la non MP election ke nelitum ke pahaidun vekpo lapen nelitum ke la riyap angkang lutang ko-an ke nelitum ke non ke jok vekpo. Neli la document kepoteng atum an ke Orunodoi ta longlaplo lapen document kave atum chotlo, latrine punoi, hemso punoi ta kelong atumsi. Congress sorkar ahut lo lapu la ration card BJP sorkar keklem atum. Congress sitame lapu nang ke-ong lapu kachetang si ke-onglo. Sitame sorkar po atum sitame menmen ke nangpachetang lap ke thekthe mati. Lasi si ke-onglo la ration card kelong-iklo. Ante Orunodoi lo. Orunodoi ta kelong atum ta dolo. Akejoi pen. Kelong. Kejoi. Rong asar aphan ke jok aman pinangpo. Jok aparty ta dampo rong asar hem ke. Rong asar hem pini nelitum ta archulo. Achithok itum Karbi apo arbak lo. Laso karbak ta rong asar aphan ta anong pajunupon APHLC along nangchepapunelo. Lahai ke kenta. Rong asar aman do. Man pithek nangji. Jok amonit ta dampo. Bisar kindar pen chenglok. Ladak kesung keboi alam anke lam kachethan dam nangkeng adim ke rong asar hem lo. Lasi lason arong asar atum aphansi political abang pa-involve ponpo, alanglitum abangke rong asar atum ata nangchepaokdun laplo. Klem nangne lason ke. Non rong asar atum do, ilitum mamuhet neli amen pachini pon. Rong asar atum ke lake ilitum rong kechari along amukhiya lo. Puhor abang lo amatsi laso party nangdun lap pu abangke lake alanglitum aphan aman jor nangne pu neli pudam abang. Un-e ahormu ke cheparokar ta nangne. La sorkar nanglitum chubi thekji ta kali. Kedam ta la inglong hedi kepaphinai na havar dampo. Haladak si Karbi atum aphan aning choteng dampo. Khei ahutur pavir nang ma, pavir nang, pavir nang. Lasonsi keningje damdam. Khei ahutur pu komat. Itum jongsi hutur chibilo pulote bang ahutur dovekpo. Nangli jongsi mesen pulo tangte bang ta mesenpo. Chebong nangne, chingchek nangne. Non kedo kethak ko-an lone itum kereng me, ani om itum ta. Ihut isi itum theklonglo. Don rap chedam longle, chevang longle. Don rap chedam longle, chevang longle, chokli chokphejo ta chedam longle, chevang longle. Halahai ta ilitum kepotanglo. Anke non abangke alangtum aning kechoteng. Itum akhei ahutur aphan pavir nangne, pavir nang. Hemprek longle ting itum sangse. Hemprek longle ting itum sangse pu keningje chengcheng atum ke jo latum jo. Mohendro Lekthe ason, Suna Sing Terang atum ason, Hemsing Ingti atum ason, Chumang Kro atum ason, la Osuk Sing, CPIML kereng lo lata aphrang ke, lal salam lo lata, comrade lo. Halatum si Hemprek kehang chengcheng abang atum lo. Pini lahai amonit atum BJP alongsi bang nangchepa-okdunlo lapen ke klem tangkepon. Alanglitum ke pudamlo pulo tangte ningkan pho throk bak si dolang. Langtuk kachongho ason hangjo. Langtuk arlo dokoklo, netum helo pirthe kethe ketheknei lo. Ta hala langtuk arlo pen achongho nangchomplotlo pulo tangte, o pirthe nangthipile laho. Lason mati alam abang ke. BJP ke dak ke matro riri langtuk chot le BJP kedo kali. Langpher chot le BJP kedo kali. BJP ke ilitum adet pi amatsi BJP si kechari. Pirthe thepik. Langtuk along chot edo le kethe chot kali. Alanglitum ke pudamlo pute langtuk along achongho ason hangjo chot. Prrr, prrr, ya. Ta halaso achongho pirthe nangchot, alangtuk angsam nangchotplotlo pulo tangte pirthe thepikle laho. Di. Lason penang. Lasi manghudun nangne. Neli ke kaiketa nanglitum aphan nangjinso do. Ki-un si ki-un-e lo, ki-un an abang ke neli kaita nangningje pidun bomlo. Ako inglong arat aphan ne chinghonpik, ne chevang chevangpik. Mathu ta la-an vangve. Ruirelangso non ne batai kethom bang vanglo dah. Klemlo. Tharkong abina ne batai nithom damlo. Mane arleng kethe lason dam ba. Ako neliphan arleng kethe ta nanghok nangne. Rat nanglitum ason neli ta. Lasi ilitum klem sinang, sorkar kedo along chiki sinang, neli ta klem ponpo. Apor nangkok. Kalima kalang di, Hemprek kehang ta alanglitum ke nahok ta lidunde. Nelitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM kecharipon, Doctor Tuliram Ronghang sir, alangli ke Hemprek amen pen chebong nangne, Hemprek amen pen boikut chibi nangne, hako koson, Hemprek amen pen khei jutang dhorom chipu nangne, party alam chipu nangne pusi kedamtang ahut tame a train pen amatsi reserve det, reserve det si Hemprek kehang dam Delhi along Jantar Mantar along nelitum ta kedun atumlo. Halaso ahut ke jok aparty ta nangdunlo, Congress ta nangdun, ASDC ta nangdun, KSA ta nangdun, KASCOM atum ta nangdun, KARSA atum ta nangdun. Sob aparty ta nangdun nanglo, J I Kathar atum abang nangdunde, APHLC atum abang ke. Lato Hemprek kehang konatlo, ho Semson Sing Ingti apak Diphu along. Kodak si Hemprek longle tik itum sangsi. Anke a memorandum kepidam konat ho DC along. DC ke nelitum si kechopangreng. A DC aphan plum phiti ta un, a DC aphan padover ti ta un, nelitum arideng itu. Anke hala alongsi Hemprek kehang damdam. Nangdunnon, thai ajoine pen. Party Party alam chipu nangnelo, nangtum ta phailo ke. Phai ajoine nangtum non Delhi hemprek kehanglo, kehot ke nangtum de. Non abang ke rat aphan pachobei, Sixth Schedule ajakong paphuk daklo. Non kechari asorkar ke. Sixth Schedule ke tipu koson he. Tipu koson paphuk me ma. Sixth Schedule ajakong si nelitum kacharikok. Labangso Sixth Schedule ajakong ke non J I Kathar atum amahang thekthelang. Mimi 1951 aningkan si ilitum akhei, emethang adhorom do, emethang ajutang do, emethang apindeng sumpot do, emethang alam aki do. Khei choklim pu ajoine pensi ilitum aphan District Council nangpilo, 1951. Halaso ahut abang ke Mikir Hills District lapen ke North Cachar Hills District. Non Dima Hasao lo, non itum bai Karbi Anglong Autonomous Council. Halaso ajakong si nangcharibom, nangcharibom. Aphrang ke pudamlo pulote executive power ave. EM ta kompik, department ta throksi bak si do. Amatsi la non jo la officer lo, Mohendro Lekthe atum. Halaso ahut movement klemlo ASDC, 1988, oh, 86. 1986 aningkan alanglitum movement klemlo. Sorkar kechipri phupo lo MoS chetoklo. Central government along MoS chetoklo, more power nangji pusi, power nangpilo, 30 department of council aphan nangpilo. Laso 30 department along ke, non neli ta sonthom a-department ke, kelang kechari Karbi Anglong along neliphan nangpu nangpilo. Fishery department, handloom lapen ke adult education. Sonthom a-department abang ke neliphan ta Karbi Anglong kelang kechari nangji aphan jakong. Hemprek kehang ke, ilitum ata pudamlo pute, khei ate khei, khei ate khei, halaso ahut ke. Ehem arlo ata, osomar chihing aphoto si chetar krailo halaso ahut ke. Pine a-program pusita sika kep sika pho, mane sika hini lason kachiru pensi, ilitum ta ASDC aphan ajakong pidunlo. Halaso ahut ke non an, non ason ke lihu, non APHLC dengan ahok kali tudi. Halaso ahut ke adon tin amatsi ASDC angselo. La ningke ilitum hemprek longpo ma longle. Amatsi lapu kalilo. Ako akaprek akam ilitum klem suda Karbi apharman pusi suluk soda. Hile kaman pen apai sorkar aphan ther lina. Pusi hile kaman pen sorkar atum aphan ketherji amen. KPF amahang patheklo. KNB amahang patheklo. KLNLF amahang patheklo. UPDS amahang patheklo. KPLT amahang patheklo. Udam parla beli non neli longlo. Hala Angtong buku hadi. Halatum ta hemprek khei apharman si inglong arlok itin ar-e pupe alanglitum ta khei apharman chesonglo. Hemprek long chita di bibi. Sita hile kaman pen ako ano ne suluk soda kebon kadokave ta pilo. Ta longlo ma longle. Lapu kalilo non abang ke. Ingsamjin apai chingbai chingsai dun sinang ho. Kang ingsamjin pen non violence, jitu Mahatma Gandhi kipu, ingsamjin pen kachesong abang itum klem sinang pusi non ilitum Karbi Anglong along song do-an, hile ke-ot asong do-an, chi-o si pini isi ahok klamlo, itum dorap petlo, klemrap pet, darap petlo. Peace agreement chikurilo, MoS chitoklo non. Ining idong arloso aphan jongsi nangji pulo tangte ehupo aphan ikton le te nangpi bheko. Mathatha he. Ining idong arloso aphan nanglitum, ilitum jongsi nangji pulo tangte, aosopi aphan ta ington are. Ehupo aphan ta chesorsar are. Inipi aphan ta chesorsar are pulo tangte itum labangso asopi longle. Non ke halatum ke sorkar kechari atum aphansi khei ahutur pavir nang ma, Himanta Biswa Sarma atum ke, BJP go back. Are, nangtum lo ma. Mate, J I Kathar ahem ke bhari District Council hem atum chikim tan atum. Kaningjeji hadi, sob mane choklim ave. Re-election, re-election, re-election. Mata ko ano ne itum akhei pan ko manghu. Hei, non phang ke re-election dopo tho, non High Court along chedan bomlo. Pho nanglitum vote jok theklo pulo nang kesar atum do. Council election, Ningkan pho along batai pho election doji ma mathatha. Ningkan pho pen batai sisi veji non Madhuram Lekthe nanglitum si nangchopahailo. Neli po, neli pai, neli don, neli ram nangtheng, MP ra vote nangtheng pen le dik kehai kali. Hem isi a-vote chingrum-et seta pak pharo pho throk ta doma ave ma. Kalima kalang mathatha. Nanglitum si nangchopahai. Nangchopahai pensi non MAC manlo, MAC det pen EM manlo. Anke lasi ako non cheklo throksi lo pute re-election dopo. Imha thek pen ta, isi election ke ningkan pho along batai kep ke ave. Lahai ta rat aphan chopai. Sixth Schedule ajakong pabom. Kage alangtum pupo, Kengsang aso pavir nangji, Kengsang aso voter ingthan nangji, pupai ningje taplilo. Apiso ke Kengsang ko, kudamlo pulo tangte, non ladak kedo Karbi atum mane Bongali pi aphan kedo ma. Ave jokta. Itum ke Kengsang kali, BJP lo kedo Karbi non nanglitum Kengsang ma. Kali mati. Alangsi kudamlo pute apiso ke arleng alam pada pikti. Asomar atum ta arleng alam thekthe he putamu. Lasi la abotor abilun ya lo. Nelitum alongsi do, neli hak tel abilun pangkok dak kami, kosona dak lo. Nelitum ari pak si do. La J I Kathar ke. Lasi ilitum manghu nang. Ilitum ke paphi ho area. Ilitum sorkar kedo along itum klem. Kesung keboi alam Mohendro Lekthe nangthan. Dak ilitum ke forest ahavar si do. Kechengsi neli si hona dak ta keningje do. Dak itum aphan nangmatha. Forest along kedo a-Karbi atum. Forest pulo tangte lake abin. Inglong aphansi forest. Te inglong aso atum ke habit le dode pulo tangte konat lo kedo poket. Longle nangpekoi Delhi, Mumbai, konat ne longle nangpekoi netum ta sob ta met kali mati. Lasi forest village amen kan. As per Forest Village Act, laso aron ateng pen forest village along kedo thip longji aphan netum aphan aron nangte nangpachok pinai, neli si keningje dun chenglo DC office along ta. Laso ateng pen non forest village kechokji aphan nelitum klembom. Neli atu ta vanglo ke. Nanglitum ning sok tok pru nang, dak kedo longle detji bo. Dak pen itum nang eviction labi bo. Dak kai sita nang eviction unji. Pini neli si puni kang. Bonai tekang lo neli. Aron semar tekang lo. As per vote ne committee ta pasek to lo kadi. Latum itum ke habit aso, inglong aso, inglong aso atum ke inglong le dode te lang long dong dui bo he. Lasi lahai nanglitum aphan nangklem pute neli ta, an ke klem pon poklo. Manghu dun nangne, aso asa alam, mane Orunodoi ta ho, mane ration card ta ho, lake nanglelo ke longkok. Tovar, tovar neli ta proposal nangpipilo. Pharkong abi atovar ta proposal tangpo non. Estimate bonai bom, Pharkong abi atovar ta. Non itum Chief Minister nelitum aphan nangpikhat. Isi a-polling station along isi kenangsot atovar abangke a-proposal election aphrang aphrang nangpilap nangji pu a-format ta dolo. Dak dolo. Lake ekta form nangpipo nanglitum aphan, tarik throksi original xerox ta kuri longle. Lake duplicate neli xerox nangkuri chok. Original form tarik throk Chief Minister neliphan nangpidunpo. Lapen ke itum Langpher aphan chot kali, neliphan apunai pi. Diphu LA angkang. Diphu LA angkangsi tovar abutin non kechari, non election kedobomji politically in charge ke neliphan si nangpi. Kechengsi ke lasi methang adim si neta klem paprangpo. Lasi ne mo president manap. Nang nahok ta mathari, nanglitum atovar kadove ne nang nangpet. Laso atovar abangke dengpivek nang. Laso adim abangke matro isi atovar si ilitum denglong chotji. Lasi labangso atovar abangke kilometer nerkep dolo. Labangke neli prapjin pen laso kepachunji aphan ta neli klem. Sorkar kave along kecherapdun ale ave. Nang sorkar thekdunji. Nang sorkar abang thekji itum aphan abangke. Sorkar kachari api, sorkar kachari plangple pu abang te nangpuji. Alangtum kopilo keplangre tike, thakthak lo pu. Mana ne a council dolang ma latum. Ahem tikup tong council tike mi pu he. La non itum kangni dam a chair adim lo pu kangni tike, ning hang abang ke. Akai sita he bang thai pani kangton na le. Netum jode, a-Bongali pupe, a-Ohomia pupe, a-Bihari pupe, kadokave a-vote pen ningke kehai kisuman chitorok rok. Anke alangtum abang ke, la aphi ho pho area Karbi along dampo. Ipen sesi kehai lo ma, kehai lo, kehai lo. Nang mahar ne kurpe. Ahok alam abang puji ke. Nang kai sita hai he. Itum ke khei dhorom jat kipupe. Halatum si nangpupu. Je latum ke Christian aphan ke langselet pik pusi kipupu. Pini arni anta ne BJP an keklemdun arni piting. Nahok ta sorsa ta longle kaningje ta ave. Methang ajutang chirim thip nangji pu abangsi kaningjeje. Non neli, neli ta si chokli rusa, non neli lok dolo, neli ni do, neli juna do, neli lok angtong do. Hem akurusar ke neli henlo. Neli po avelo, po avelo. Hem angtar, angtar an ke neli si chokli ba. BJP dunlo pute si chokli longde pe. Lahai si alanglitum kethan tap. Lokhimon kekroi dhorom kroivetlo, Christian kekroi atum kroivetlo, Musalman kekroi atum kroivetlo, Sikhs kekroi atum kroivetlo, Jain kekroi atum kroivetlo. Dhorom lake methang kekroi alam. Sorkar lake kachari aphan. Laso atovar nelitum non semar lo pulo nangte ladak ke matro Lokhimon pen Christian atum si helat chotji pu he. Ha? Jok ta helat laso atovar ke. Lapen ako dolang. Develop ave, develop ave pu Karbi Anglong along non ekdom rong clear atovar nangrok pu. Latum nanghelat atum ta hidi pen damre noi te, la nanglang selet te. Hidi helat re noi. Tovar jongsi nangmek theklongle pulo tangte. Sender chopong krai rat hidi le helat re noi. Nelitum, BJP ke semar atovar nangdun sedet dong te. Kali ma kalang. Non nelitum dak open stage scheme po. Mumai nangdui ke dala dak po. Nelitum aphan nanglang selet te dak duri no hadak po prong prang o. Kali ma ti? Ahok mati alam abang. Lasi don marli atum, nanglitum mathari, neli ke election judet ako vangthuji, vangthuverji. Lapen ke ration card, ration card ta kedamtang election ahut, ilitum MAC elect ahut, halaso ahut penang an Langpher arat atum ration card kave dopik. Nangri chirum thaplo nangte kave atum si ari kechirum amu lagi. Amatsi nelitum halaso lamchak chipi along tin meeting ta. Sorkar charidetlo pulo tangte adon tin ration card kepilang aphan neli bor-i-pon pu halaso kipu ne. Laso ateng pen neli Langpher arat atum aphan un an ke neli ration card kepalong lami aphan ta bor-i. Mane document chokchedet, mane leledet labang ante lake neli duk kalilo. Hala documents kave ajoinelo. Ration card pipik ke ne, 10,000 target neli. Bang 10,000 pen prai bang 78,000 kelonglo. Hala kelongle bang ID number dolo, alu nanglelelang. Alu hala dak supply office along avedet. Hala dolo pulote longpo la ID kedo atum an. Lapen mane jongsi ID ta ave lapen ke form fill up ta longle pulo tangte ako nanglitum fill up la neli longle nangton, neli longle nangton. A form non ta do. Nang eningo. Kepon jone latum lo president han ne puke. Je mo ne mai kedam ahut rong asor do ration card longle pu paningje longle dei ko. Non ne kedo ahut pitikang lam ini. Mo koisu, bare bare koisu. Oh, ahok alam si kethan neli ke. Fill up nangpo. Lapen ke non ako isi lamchak nangchipi tekang Orunodoi. Lake so alam lo dei lahai. Orunodoi la non election jutdetlo pulo tangte adon tin kepalong nami aphan apai neli nangklem. Orunodoi. A form ta nelitum tarik 7. Tarik 7 lo pulo tangte booth committee a president arideng nangpathaipo. Isi isi a booth along don 200 200 Orunodoi longji. All Assam. Non ladak rui re nangsuchot kalilo. All Assam isi abun along porial 200 atum aphan Orunodoi piponpo jo lahenlo jo. Lake survey form lo. Nanglitum pisa sedeji non tarik 7 lote, non baideo arpu kedo atum, arjang chot chot atum cherapdun non. Klem pidun non, mane amen ketok thek atum cherap chiri non, ekta vet kali. Ladak bang 200 Ruirelangso havar atum aphanta Orunodoi pipo nang. A-form lahenlo. Labang te original lo, ta epak vet nang lo do. Non neli tarik 7 namji. Diphu LA apharman an ke neliphan si nanglodunpo, CM sir nangpingthaklo, tarik 6 nangdamra enamot. Jene tarik 6 Guwahati dampo, ajo aja ta nangpalepo, tarik 7 lo pulo tangte, a-booth committee tin neli palelo. Lahenlo. Anke, ako ison dolang. Non ilitum a-osomar. Non het jong matric ketok. Matric ketok duntang a-osomar atum matric pass lo pulo tangte, admission nangji aduk ave. Dak atum bo matric ketok duntang a-osomar atum do bo nangli hem. Do. Do pulo tangte pass detlo pulo tangte kepass pen 10,000 tangka longpo. A-form la. 10,000. Lake chupai lam lo la form lo la. Lapen ke higher secondary ketok a-osomar. Higher secondary ketok a-osomar. Non higher secondary pass lo pulo tangte admission aphan labang ikon lo 12,500. La ta nanglitum long. Lapen ke BA last year. BA last year ketokdun. BA pass. BA pass lo pulo tangte university MA mane charlipo, mane post, PG charlipo. Laso kecharliji aphan Chief Minister ahin pen 25,000 pipon. Lapen ke ako dothulang. Son pho ahormu non nanglitum arideng nangniji. La son pho ahormu ta tarik 7 lo pulo tangte nanglitum adon tin dam nang. Upasona sthali do. Dak hoitu girja dokok tahai, ladak namghor do tahai, ladak mondir do tahai. Lahai ta Assam Darshan Scheme pen kipiponji aphan laso form la ta nangle. Lake Christian agirja le pinangni polam. Sob pipon-et nang pulai. Halatum ason hedi dhorom amen pen politics patusi BJP. Phila milo, roker mata, Ronghang sang. Lapen ke la dolang ho. Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana aro Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana. Ilitum ration card kedo atum hedi. Penang an ration card holder atum Ayushman card he, fill up thek bang. Arnisi hala Rajapathar along neli jirpo apun asopo lo. Bike pen accident, mat inut abang ke adim achilo. Amatsi Diphu vanlo, ration card apor lok chebonai thekthedet. Amatsi neli si loge loge ajo ne damlo amat, hala dak a director, upila joint director aphan pulo, Ayushman card pinai. Loge loge bang piphitlo. Lasi itum amonit atum ke thekthedo. Lasi nelitum pen amatsi nangklem pidet. Laso form nanglitum fill up nang Ayushman card aphan. Lapen ke adon tin health insurance. Health insurance lake Pradhan Mantri Narendra Modi ji ahin pensi pipon. Edon along epak. Hem along mama head of the family. Hem along komat ma ahemari po tame, ahemari pi tame. Halaso amen pen fill up nangpo insurance aphan. Tangka sikai sita pinangne insurance. Laso hem along non isi alam lo neli hem abang ke neli akteng. Arnisi ke laso pirthe pen chotekang nangji. Mo laso pirthe pen chotekangdetlo pulo tangte neli pharman abang ke neli don, neli hem kadokave atum 2 lakh long. Itum Karbi atum ke insurance kachipi kompik mati. Bang pan adukan chipi chot atum ta insurance do. Seta itum abang ke chipi thekthe. Lasi lata bang sorkar pen chelang tik kita. Si kadokave nanglitum la non tarik 7 lo pute lahai a kadokave ta nangli klem non. Bang hudun tamri. Chokche pute hana plung reno. Kalima kala. Chokche pute hana plung reno. Nangthan tam nangchobai tap lo tangte. Nangklem pilo. Latum la men men vangpo. Dak nangtum aphan papu tikang pangkani chakra. Lasi don marli atum, lapen non ladak nanglitum kedo kethak thirklong nangji aphan nanglitum bisas sedet na pusi forest along kedo amonit aphansi neli sorkari gaonbura ta kepilo. Non hela kepida. Lata isi example lo. Lahai ke rat atum aphan nangni hormu kali. Forest along kedo amonit atum aphan abang ke pilo. Ta itum ke pilo ke. Forest village aron ateng. Sorkari gaonbura Hemari Engjai aphan pilo. Nangtum ta lapu apar jongsi nai pute ako nahang o ne piji ke sorkari gaonbura. Lasi don marli atum, lahai kachohang nangji, pri mehok chohang nangji puta, non neli alongsi nangji nangji, mate BJP asorkar alongsi nangji nangji. Halatum ke haidet lote pusi kedeke. Haiji ne, haihe ne. Kali ma kalang. Oso ave aphrang, tiba kethak hoya hai. Kali kama kalang di, lason itum alamthe dodun le. Oh, lasi itum abang ke osomar ta bhang theklo, non arjap lo. Ne henlo, nangli osomar. Muthe, chopathe dak na. Mo ne sopo abang nanglangle na, mo aphansi nangtum abang ning biri ra mati. Ne pap ta geruti. Kali ma kalang di, lasi don marli, nangthan tekang avelo pini ladak, ilitum BJP aphan ako klem thura peji pu laso kevang atum aphan ta neli ahin pen ning aklong pen nangdekpon. BJP along ke aban alam ave, akimi alam ave. Jayanta Rongpi asopo, Doctor Mongve Rongpi, nangkedun chiklo throk angbong MAC pidet. Mathanon. Anke, hala Nagaon along non MP candidate lo. Congress kachi-o ke, chiklo jonni bak si dolang. BJP along nangkejoin dun. Hala ta pipondet. Lake aban alam ave, akimi alam. Kami rong isi kroi rapet, thang rapet. Lahenlo nelitum akemang ke. Lapen non labangso sorkar akemang so abangke, penang jitu government kechari. Penang a government kechari abangke bang 400 MP pensi kepachariji aphansi nelitum klem ponbom. India angkang. Non kecharibom, kedobom non charibom abangke bang 303. Non bang 303 angbong pen bang 400 MP aphan pahaisi India government charipo. Anke dak bang 400 angbongsi itum a candidate Amarsing Tisso ta dolo. Lapen ke penang abangke ako nelitum BJP pen akemang dolo. Juning ko-an ma vote kelong. Lapen apar a vote palongji aphan abangsi nelitum non bor-ipo. Kehai ke kehai ta di botoi dilo. Non abangke kepapat aphan ta. MP ilitum India along pen percentage ahisap jongsi highest longlo pulo tangte nelitum hadak kipudun dia dak boklo. Non nanglitum a government kechari along itum nangkroidunlo, do-an a-Karbi ta nangpidun laplo, Hemprek ke nelitum aphan nangpi nangji. Laso kehangji aphan nelitum atovar ke. Suluk sodak ta padun nangji padunlo, movement adon ting do ekdom kroipet nangji pu la ta dolo, un-edetlo. Non abangke ingsamjin pen si kachohang mo pen ipuson. Arloso long nangji pulo tangte, ihu po hanai hanai, ipi hanai hanai. Eko lang do mati. Ini do arloso em amithan ke, jatuk juang ta lang di ule la yok, nangji do. Anti ke asu pilong le. Okay. Lahai ta ning padok nangji mati. Lake itum chinilap lo kadi ko kalima la. Kelong koson niki sung itum chinilo ko. Alop lentar ke top petreng lo. Wan an. Oh, lasi example si ini udaharon si nangpilo. Lasonsi pulote koson atum longpo. Kehang nangji along abangsi pavir nangde, pavir nang pulote komatsi nangpi. Si don marli, neli unlang pute vangthuji, vang-un-edet te vang-un-edetlo, athe angkang thepik. Non neli lasi tarik 11 angbong an la methang Langpher havar along abangke campaign pajut tekangpo, anke neliphan along along akoi do. Ahomosti, nane Lumbajong, nane Dhansiri, Diphu LA si neliphan arpu nangpi. Si pini kevang aphrang abangke lalo, je neli vangtong-un-edet, ba vangthek-edet, pusita ning oidet. Nanglitum ahormu keklem ni ahormu an ke neli party a-level nangpathaipo, nangtum bong klemlo. Lasi, kadokave aphanta suri suri kochoro pajir tekangsi, neli lam putai. 27 arni dak Rurilangso along J I Kathar atum mass joining pu along Mapla Karbak, Karbak along neliphan ta pini ne pen lapu neliphan ta nemen thap bonden ma neli ta hosut cylinder dun system ya cylinder dundetlo amat neliphan ta mapla narbak detlo lasi puthot ako ning kachethe mena sorkar BJP along puthot ning kachethe kedo ajoine puthot dak non pini arni nangchepa-ok thulo BJP along. Kedamtang APHLC along chepok ya aphrang ke kopi aparty? Dobom ke BJP alongsi dobom. Kedamtang. Kedamtang ahut ta. Tangka labangso kachepokji arni nangtum nang APHLC along kopi pensi na lam nangthan, APHLC along chepok dunoi pu. Nangkelang ini. Hosut, mane thang ning kachethe ta ave lapu neli chinine pin pen lapu nemen thap pondet ma neli ta. Hadak imen dodonkok ma neli ta me arjap nangkoklo hadak. Tangte APHLC aparty aphan nangli kopisi lamvoi piji? Neli kathe lamvoi kipi ta lasonlo athe non ha APHLC atum ke lake non sulibom mane lake thangta chinine lang. Asonlo lasi non latum government along ta nangtu ke avelang. Athe non ning kachethe abangke BJP atum abangke non thike sorkar along ta inibom, dobom, lapen non ta inibom lang lasi non ning chethe si puthot BJP along chevang thujuilo. Mane kevangjilang MP election BJP party amatsi vote jok-ikpo. Oh, athe laphan jokvekpo neli ke. Vote ko-an do, aphai ko-an do? Aphai abangke 96 house abangke 96 house yo. Left wing anat abangke 1200 sose armu dibo. Orang mall pen. Government na kerap. Oh, government kerap ke dak atum hemso ta longlo, lapen PM Kisan ta dak atum longlo, lapen la kosonlo, ration card ta longlo, Orunodoi ta abang mena abang longle he, amen do atum ke. Non la amen ke bidun chot no longle. La ration card along, mephan la rong amen pen atum tangka nang. NA. Lapen. Nangtu ke NA la. Alangli. Kim ke. Aphan chak chak lim nang kim ponlo ma mate kosong lagi. Nangtu ke thik long ke lapu. Bang ateng pen klem nang he. Choklim, choklim nang nangtu abangke. Non damtang an nang. Kevangjilang. Non kevang abangke kipu abangke non kedamtang ason le anso se BJP atum ta nang suli pamenoi bang kini bang ini bang. Ladak Ruirelangso havar atum aphan APHLC keklem abangphu atum dak Ruirelangso arat aphan nongno kejut tekang abangke ning dukpiklo. Athe ladak kedamtang irui aphrang APHLC asong pen ladak mei nangbilo. Laso mei along alanglitum social media along pilo. Je don 300 sose BJP kekroi abangphu abangphi do-an abangke APHLC alongsi nangchepabom-lo pusi ladak arat atum aphan nongno kejut tekang. Athe ladak ke don 300 ave. Ladak arat, dak arong ke. Laso havar abangke don 100 sita lelelang. 98 houses anvelang nonta. Latum pulo don 300. Anke lata ladak Ruirelangso havar amonit chot kali. Ladak a polling station amonit chot kali. Konat nane dak Langpher along do mati, along longni ke la APHLC aphan kekroi atum ta. Nane nana pen chevansi ladak mei nang. Anke ladak arat atum aphan hangdun bor-idet tita. Amen ta hedi hangre ta. Anke vang bor-idetpo, anke puhor vang dunlok ti. Lasi ke pupo, lake kopilo, BJP pensi APHLC along nangchepa-oklo. Rong asar atum aphan ta nongno kejut tekang. Kertang, pini pudam abangke. Rong asar aman jor kertang. Rong asar atum ke rong amukhiya lo. Me heno tikok tiki heme jangre ta dampo rong asar ahem ke. Party along pusitame jada party ta rong asar ahem ke dampo. Dampo lake mane pidam puhui pa arbak dam ke lake itum ke dorkar lo lake. Ahirjume chohang damlo rong asar ahem. Anke la puhui arbak damlo pute lake kopilo halaso party ansi kekroi veklo pusi matha-i. Non APHLC atum ke son. Rong asar atum dak si mei nangchetongdunlo pulo tangte, lake BJP pensi kachi-o si pini APHLC along nangchepokdun labangso rong asar. Pini rong asar atum kaning oilo, lason keklem kedo ning. Kedamtang ahut tame, hala Tantili along tame lasonlo. Rong asar atum aphan nongno kejut. Ana rong asar tame nangchepokdun laplo. Rong asar atum abang aning jangje pen abang press meet chibi nangkoklo. Lasi lason klem nangne. Ateng ke pudamlo pulo tangte Langtuk kachonghu. APHLC atum ke. La Langtuk along dopo hangjo po netum henlo pirthe along kethenei lo pu mathalo. Ta halaso Langtuk arlo pen nangchonpot te pirthe ko-an along kethelo ne. Chichar un-e he. APHLC atum ke son mati alam abang ke. Athe APHLC ke la erong rong ni alangtum hangdam jojo pensi kehaiji pu ke hadi amang ta homa nangne. BJP ke dak itum Langpher chot le kangtang lapuson kali. Karbi Anglong 57 MAC homosti anta itum BJP si hailap. MLA do-an ta itum BJP si dolap. LAMPS along do-an ta itum BJP atum si dolap. Town committee along do-an ta BJP si vang dolap. Anke India, Bharat angkangpi anta BJP si charilap. Alangtum ke nonsi ekdom iring thaklaplo ji. Ekdom yo, penap kehailo tangte penap masi hala kengsang asut paring thanlap ari kangthak. Lake nang pinelo lake power hunger lo nangke. Kalima kalang di, nang nangchepahai det tha he. Nang ri kangthak ane, aku ta henru hong nang kodong ni pine mat chini mako. Nang jaring thak ro ni pine mati. Lasi alam abang ke, rat aphan keduk kelang rat aphan kachevai nangne. Jasemet, itum Karbi akhei hadi kepaphihup ahavar along dam pen hadi, rong asor atum aphan nongno jo tekangri. Mei dodamri li donon. Lake nangtum ta odhikar dolo. Seta mei kedodam along pen amatsi kali kalang atum aphanta, mei along nangkedun atum an aphanta nangchepokdun laplaplo pu abang ke ningje kep. Athe nangtum sorkar avelang non anta. Nangtum sorkar ningje avelang non la-an alangtum bohongkar ke lake chokche mati. Nangtum chepahai thek ke chepahai. Hai pu. Kalima kalang di, nang bang khei atum aphan kangton tap, kangthi tap, khei hutur pavir nangji, pavir nangji, lahai slogan ke lahai nunu ningje nolo kertang. Khei hutur jongsi chibilo pute lake itum aphan hutur dovek. Nang jongsi, nang jirpo aphan hutur chibi te nang jirpo ta hutur mande ta. Kalima kalang di, lasi khei hutur pavir nangji ma pavir nangji, kaita lahai alanglitum slogan kehang na. Rong nani dampo to damphrong ko, hala dak arong asar hem kedam hem arong asar ta APHLC nangjoindun detlo. Laso keningjeje abang ke, latum abang ke ington nangpo. Rong asar hem ke lake jok kedampo. Non nanglitum ta dam me. Rong along chonghu chonghi pen chenglok, bisar kindar anta rong asar hem si dampo. Lake niyom lo lake. Kedamlo pule, hala kechonghu amonit ta jongsi kabisar aphan chedamlo pute hala ta kechonghu amonit lo. Kali mati rong asar, nang bisar dunji abang hala. Lasi lahai chini pame pame si alangtum klem nangji. Nangtum kethek le klem tare chokche. Lasi lam pen lo, pini dak Ruirelangso havar kai teng duthipji, lapen ke ladak ke reserve arlo si do, apotsi nelitum sorkar along kedo alongsi alangtum abang kadokave ta bang nangcherapdun peji lapen kehai ta ladak ongnai ponot phoi ke. Pini neli nangchang chipidun. Ruirelangso a-polling helo Langpher along kehai ke ongnaiji ke. Non so hai sapimar ko kadokave. Mahang Cholangphrong ison bang van thegi meme. Nangchokha atum do. Lasi dak ke itum non kevangji election abang ke Amarsing Tisso aphan dak highest vote piponpo. Lapen ke ladak kesung keboi alam do-an nelitum kachinghon-ai CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan nongve amatsi ladak alam ethan nam tovar pen chenglok kadokave aphuthak alam ta neli pablo sila neli. Patumi 1st April arni ASDC, KSA, KNCA chelangpet pen 1995 aningkan ahut MoU kachetokcheng arni Singhason constituency along ketalon pon. Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan isi kethepik arni lo, labang ke 1995 aningkan 1st April arni, pini arni lo, ASDC, KSA, KNCA lapen NCHSF, labang ke Dima Hasao NC Hills Student Federation, laso angbong India government, Assam government lapen ASDC, KSA, KNCA lapen kachesong atum aphan angbong pini abang ke lamdon kachetok arni lo. Halaso ahut lamdon kachetok te aphrang sitame nelitum kadokave methang asong angbong lapen kaprek kaprek along nelitum mei kethe pedoponlo, si rally padodamlo, rat atum pen chingripet pensi halaso ahut Central Government pen pima kelong pima nangkepiji ilitum kachingvai ateng pen labangke chedon pulote labangke dengdetsi keme pu alamlo. Tebon sitame nelitum ahin pen kachingvai kachetondam mate ondam ke lalo, nelitum Autonomous State kalidet pu sitame ajakong abangke nangpi nangji, labangke ilitum compromise nangne, labangke ekengphu patong nangne. Ek number abangke executive power. Department ke-ong 30 department aphi abangke, aphrang ke 17 department chot, aphi abangke 30 department aphi abangke kaprek kaprek department vanglo. Laso department vangdet pen aphi abangke laso methang executive power pusi pulo abangke, karjobaki khomota pusi pulo, methang kechari labangso council along laso ajakong long nangji. Laisi lo. Hini abangke legislative power, aron kesemar. Lasi kadokave out of 30 department pen 14 ni a-department abangke autonomous, Karbi Anglong Autonomous Council emethang aron chesomar unlo. Kethom abangke SP lapen DC, District Administration lo, labangke annual confidential report pusi pu. DC atum dak kam nangklem pen chok ma chokche ma, keklem heno ma henone ma labangso aphuthak character certificate punoi, annual confidential certificate punoi, laso certificate Karbi Anglong Autonomous Council aphan ajakong nangpi-unji. Lasi lahenlo jasemet abangke Autonomous State kali pu sitame halabangso abangke isi nearest to Autonomous State, Autonomous State adunglo. Ajakong ke komrem pu sitame basic abangke ilitum executive power lapen legislative power lapen budget kesemar ajakong, lahei ajakong anke ilitum chevanlo. Chevan pensi non Karbi Anglong Autonomous Council ilitum halaso ahut haidet pen aphi council election dolo, hailo puthot aningkan tame nelitum Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen methang kechesomar ajakong ningkan isi tangka ko-an nangji ma pen nanglok laso ajakong abangke chevan longlo. Tebon ta aphi ningduk alamlo, Congress atum vangdet pen aphi abangke lahei ajakong abangke pachirui thulaplo. Ako non het ang BJP a-government vangthulelo, MOU jitu kachetok laso ajakong abangke puthot sakuri kipi pen danglok kadokave tame inherent subject, jeno ke LP school lake inherent subject, Karbi Anglong Autonomous Council 1951 pen amahang thek raprap ajakong isi ke longle. Longle amethang patta kepi un ajakong do, ajat do lake inherent subject pusi pulo. Lapen primary education sitame, LP school sitame labangke ilitum methang ajakong do. La anchot kali MOU pulo tangte labangke high school, ME school, high school, LP school, ME school, high school, up to higher education and college anta Karbi Anglong Autonomous Council labangso kechari un, labangso ke administrative labangso ajakong ke dolo. Sita aphi abangke Congress BJP laso adak nangcharidet pen abangke lahei ajakong abangke chepon thulap lalo. Hini abangke tangka maha lahai abangke nangke online nangselo kadokave. Online si non abangke menang anlo sakuri klem atum lahai chinipo, online pen si menang an aphong sa dolo. Hini abangke do-an ajakong do sitame langdamlo pulote halabangso ahut Bodoland pen jitu agreement kedo, Jharkhand pen agreement kedo, laso ajakong an pen ilitum compare dam langdamlo pulo tangte ilitum ajakong thenailo halaso ahut langdamlo pulo. Lasi jasemet abangke halaso ahut sitame rat pen isi kachethan kechemu alam ke lalo, chepakeng alam ke lalo. Nelitum ke jur jobosti aprak angsong kedo atum matha vongvong pen keklem lason kali, chingvai sar pensi ata keklem. Lasi ilitum pulo labangke Autonomous State kali, 244A kali. Lasi labangke itum MOU ajakong ilitum laso ajakong mesti ilitum chevan nangpo. Lasi halaso ahut cherailo labangke Karbi atum kepu sarlamthe ason an pudang klok chonghong un-e pu ason kechonghong adai pu asonsi ilitum abangke halaso ahut MOU abangke chetoklo do-an ajakong abangke. Lasi laso MOU aphan jongsi A to Z, letter and spirit jongsi implement ji pulo tangte labangke non ningkan pho ningkan kep anta nangne, ilitum aphan hemprek nangpijokje, Autonomous State nangpijokje. Lasi laso kachingrai ponji aphansi ha AGP a-government ahut punoi, non kong kedamtang Congress a-government punoi, non BJP a-government sitame jakong do-an ke nangkipi kevangtang an ajakong ako kecheponthu. Lamati kephere meme abangke. Lasi lahelo jo kadokave alam mathalo pulo tangte ilitum kachesong pu sitame ilitum laso dokoklo. Halaso ahut abangke Congress atum pulo, Congress a central government ajakong pulo. halatum nangthanlo, oh, netum ke separate state mate hemprek kipi abang ke a-policy ave pusi nangpulo. Lasi netum ta kroi nangkoklo. Seta aphi abang ke Jharkhand, Uttarakhand, Chhattisgarh abang ke hemprek pi-etlo. Laso ajoine si aphi abang ke ilitum piju piju pen dak chepenglo, chepeng pensi ako 244A abang ke laso implement meeting abang ke ilitum puthot chesong pon thu nangpo pu laso ajakong pensi ilitum chesonglo. Laso ajakong pensi lasi pini arni abang ke very historic day. Historic day kipu abang phurkimo arni. Athe ilitum aphan India government aso nangbidet pen aphi, itum ke India asor kali mati. In a sense abang ke North East kedo an arat atum abang ke. Lasi hako ko a-map ta nangli lang-ik tha. Bharat a-map langlo, pun Indian a-map langlo pulo tangte pu North East havar abang ke ingthanpon ti. Tamane we are not Indians. But after British regime, British atum vangdet pen aphi abang ke Yandabutri to 1826 aningkan aphi abang ke British man aron pusi pulo, laso man aron aphi abang ke agreement dolo, aphi abang ke British arideng damjuilo. British arideng damjui pen aphi si piju piju pen non itum abang ke India aso chipu thekthe pin pen Karbi atum hitame India aso nangvidetlo. Athe ilitum ta swadhin mati. Sovereignty power do, emethang arecho do, emethang alam do, emethang aki do, emethang ajutang do, emethang alongri do, alongpat do, kadokave do. Lasi isi adet kosonsi kechari pon nangji ma Karbi atum ta dorlim. Itum puthot chesong pon thu nangpo pu laso ajakong pensi ilitum chesonglo. Laso ajakong pensi lasi pini arni abang ke very historic day. Historic day kipu abang phurkimo arni. Athe ilitum aphan India government aso nangbidet pen aphi, itum ke India asor kali mati. In a sense abang ke North East kedo an arat atum abang ke. Lasi hako ko a-map ta nangli lang-ik tha. Bharat a-map langlo, pun Indian a-map langlo pulo tangte pu North East havar abang ke ingthanpon ti. Tamane we are not Indians. But after British regime, British atum vangdet pen aphi abang ke Yandabutri to 1826 aningkan aphi abang ke British man aron pusi pulo, laso man aron aphi abang ke agreement dolo, aphi abang ke British arideng damjuilo. British arideng damjui pen aphi si piju piju pen non itum abang ke India aso chipu thekthe pin pen Karbi atum hitame India aso nangvidetlo. Athe ilitum ta swadhin mati. Sovereignty power do, emethang arecho do, emethang alam do, emethang aki do, emethang ajutang do, emethang alongri do, alongpat do, kadokave do. Lasi isi adet kosonsi kechari pon nangji ma Karbi atum ta dorlim. Seta aphi ke India aso nangbidet pen aphi abang ke ilitum sovereignty power abang avedetlo. India government along damjuilo, constitution along damjuilo, so ajakong pondetlo. Te pu hitame ilitum India aso nangbidet pu hitame, this is the first time kechengsi lo India aso pu ilitum aphan nangpinchongdet pen aphi abang ke India government pen kachetok cheng agreement lo. This is a historic agreement pu kelang. Lasi ilitum abang ke dorde pusi, chokchelang pusi non abang ke puthot. Seta ilitum 244A angdeng ke-un damji aphan isi tebok hetlo. Athe do-an ajakong abang ke ilitum mena an chemalo. Komrem ajakong kom-ulang, dorde lang, ala ke 244A kali. Lasi non het jong nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan tame nelitum chingvailo. Akai Doctor Tuliram Ronghang nanghanglo, Hemprek aphuthak chingvai nang. Chingvai nang te, nangtum nanghang pulo chingvai damlo. Lasi alangliphan ta pulo, Semson Sing Ingti akai pen next ke nanglile arjap noi. Hemprek kepi kang noi, nangli klemdet noi, nangli klem un ke. Lasi aphi abang ke ako initiative lo nelitum aphan ko choningri thulo, labang ke Chief Minister aphan nangpachetong nangji pulo. Chief Minister aphan ta nelitum chetong damlo. Chetong dam pensi alangli ta lamchak nangpilo, non election dobomlo, this election non notification dopo, lasi nelitum abang ke nek pachinipo sorkar aphan. Election jodel pulo tangte nanglitum aphan central government pen nangpachetongji aphan labang ke nelitum klempo pusi lamchak nangchipidunlo. Lasi jasemet abang ke, lahenlo jasemet abang ke non Hemprek aphuthak pini abang ke historic day, labang ke MOU kachetok arni lo, laso angdeng pen, isi milestone lo labang ke. Aphrang kedamji aphan isi nangli Dokmoka damji pulo tangte, ba Bokolia damji pulo tangte, mile at kene at dodo mati. Isi angdeng an ilitum 1 kilometer, 2 kilometer lasonsi isi angdeng an ilitum unlo. Lasi MOU pen non abang ke Hemprek jitu 244A laso ke-implement ji aphan abang ke ilitum adim atovar tebok henlo pusi nelitum mathadam. Jongsi rat atum aphrang ason thurkak pen ilitum sorkar aphan ilitum isi pressure itum pi. Non election angbomlo, lasi election ahut abang ke ilitum lahai kadokave la matha pensi, kadokave vote epakpak sitame, ne vote epak sitame lake Hemprek ajoine, ne vote epakpak sitame ke ne sumar kadokave kereng apji aphan ajoine, ne vote epakpak sitame labang ke ne longri ne longpat longle echet ta bang aphan kepipedetji aphan laso apharman si ASDC ke nangpudang chesong bang. Nangta PGR aphuthak punoi. Mai ko chesong bang ave. PGR, VGR aphuthak nelitum si chenglo, chengphitlo, aphi ke nanghang unjo. Mesenlo he isi abang ke chorolo alangtum aphan. So laso initiative ke nang avedetlo. Laso pen tame itum border aputhak, Meghalaya pen border laso problem dobom. Lasi Meghalaya border sitame alangtum ke chak pamelo. Border area along kedo Meghalaya pen kedo arat atum aphan sitame jasemet nelitum pulo labang ke 1951 aningkan jitu constitutional isi boundary do, nangpitang do, a border nangpitang do, constitutional boundary pusi pu. Lasi laso aputhak ke nelitum arjap thip nangsi chesonglo. Laso pensi aphi abang ke alangtum tame kroilo. Lasi give and take pu laso policy aputhak nelitum oppose lo. Nelitum ke longri ta pilongle ako nangtang pinang nelitum a border do. Give and take policy nelitum kroike. Aphi abang ke Chief Minister amethang amatsi nangkechak unlo. O labang ke Karbi Anglong pen Meghalaya kechedai aputhak nelitum ke parlo ponpelo. Muthe give and take labang ha Arunachal interstate border he. Arunachal pen adai, Meghalaya pen adai ta dak Guwahati Kahilipara pen ha Bangladesh, la Goalpara district an, laso aphansi kepudak pusi pu he. Ante choklo, Nagaland pen lason thaksi give and take lasonsi agreement do. Lasi lang la to choklo seta Karbi Anglong pen jitu Meghalaya jitu ahoi, laso abang ke alanglitum sitame nangkechak dun nangkoklo. Lasi Karbi Anglong arat atum ilitum thurpak pen kachesong ajoine si sorkar sitame la anangdeng abang ke non MoU chetokdet pen aphi sitame laso anangdeng abang ke sorkar aphan itum pakroi unlo. La-an si ako kachesong aphan election vanglo, la-an si itum vote chepa-ong nangpo, vote pakpak sitame labang ke Hemprek ajoine, Karbi Anglong athe MoU dodet pen ilitum Karbi Anglong alamthe abang ke hadak parliament along lele tanglo. Nangponpi abang ave tanglo. Kedamtang Horen Bey akehai alangli ta hailo, hai pensi nonke amethang ticket ta chepangbosetlo. Athe MoS dolo 2011 aningkan MoS kepachun ni pachunche la-an ta cheklemkle. To kaprek alam ni Hemprek alam bandetlo. Ta amethang chetokvek a MoU abang ke kepachun ni abang ke klem nangji pulo mate ningkan pho abang ke. Other issues abang pudamte. Ta lahai oi a failure ajoine apollo ne kopilo ne BJP nang ticket pipedet. Hello, semer abang ke. Lasi nelitum choningrilo pini abang ke very historic day, kadokave arat sitame laso abang ke munthi parsik pensi labang ke non nelitum rat thurpak pen. Hemprek ke nelitum leader atum van un-e, rat si chevanji. Lasi rat atum thurpak. Labangso jongsi vanthek muda phrang koson. Ako ateng ako mang putang tel lalo. Lasi non kevangji election abang ke nelitum ASDC pen, nelitum akehai Jotson Bey, ex CEM lo. Inut amethang aphan chejorje pin. Chejor nang pute joike mati. Langkili an chepanglang thek ta choklo mati. Lasi mena an a leader themi tame karlalo chepanglang theklo dobomlo. Seta nelitum akehai Jotson Bey pen danglok nelitum kadokave atum mena an atum arjap thip pensi ilitum rat aphan no autonomous state, no rest. Labangso Hemprek longle tik sangse pu labangso aphan sitame non anta laso angthun, kachesong angthun. Rat aphan kangthur pon angthun, longri rongpa kacherai pon angthun. Laso kachesong abang ke Hemprek angthun pen danglok, kachesong angthun pen danglok nelitum keperengji aphan nang bor-ibomlo, lapen bor-ibom, lapen ako nelitum haivekji, unvekji. Lalo jasmer.